Is our way. Right, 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 welcome back. Nos tin otro invitado akinan ku ta Jennifer van der Biezen. Awe nos ta bai papia un rato tokante e parti di mindset i músika. Kiko músika ta hasi pa bo? Well, pa kuminsá, laga nos presentá Jennifer van der Biezen, konta nos un tiki di bo profeshon, ken bo ta, anto e parti di músika, pasobra bo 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 tambe ta musikante, ke men konta nos un tiki. Korekto. First of all, danki pa e invitashon, mi ta appreciate it super hopi. Mi nòmber ta Jennifer van der Biezen. Mi trabou eigenlijk, mi ta un real estate agent, dus mi ta bende kas, tereno, commercial buildings. Mi ta un marketing coach tambe di credits, dus mi ta gusta hopi e área di marketing. Mi ta duna kurso tambe di mindset, manera bo mes a menshoná, tin di ber ku psychology, self-esteem, motivation. I aparte di esei, mi ta un perkushonista, mi ta toka ku Upgrade Music, ku DJ on. Dus mi ta toka conga, timbal, tambú, bo mes ta temporada di gaita, mi por di tambú. Dus un tiki di tur kos wat betreft percussion, pero esei semper tabata mi passion. Percussion, no? Esei ta hopi bon pasobra bo no tabata hopi nan bisa muhénan den mundu, ey, mi ke men kon esei ta bo a kuminsá kuné komo yòn òf kon bo a siñ'é durante añanan kon esei bai? Interesting, bo sa ku hopi hende puntra mi esei, no? Pasobra percussion ta konosí pa ta dominá dor di hòmber. Anto honestly, p'esei mi a m'a jump in den percussion tambe, pasobra mi a pensa, hey, di kon no tin niun muhé ta toka manera timbal òf conga? Dus un dia mi ta kòrda mi ta tin 12, 13 aña, nos a bai Ling and Sons, awo tin un grupo ta toka pafó, anto m'a wak tin un chick yòn riba timbal, anto toka zuiver. Pa mi ta toka manera Tito Puente, dus no ku konosé percussion, Tito Puente ta crème de la crème. So ora m'a wak e toka, mi di ku mi mama, "Ma, e chick ei, asina esei mi ta toka, esei mi ke toka." Mi mama ta manera, "Jen, bo no ke kuminsá ku piano, guitarra?" Kosnan mas suave, kos manera netjes, sí. Sí, e basic stuff ku hende ta kuminsá, bo sa bo ta mors ku esei, despues bo ta level up. I amo mi say, "No, mi ke percussion." Dus bo por pensa ku 13 aña kaba mi ta toka percussion. Sí, pero awendia sí ku ta wak manera den parti di brass band, ki bia mi ta wak manera pare muchu muhénan, no? No ta. Sí, i mi ta hopi kontentu pa wak Toch? esei. Pasobra antes den carnaval no ta wak esei tampoko. Imaginá full un brass band di muhé so. Koe ta existi? Call me and I'll sign up. Let's go, let's go. Sendo un open invitation. Sí, of, ey, tremendo, ke men, de parti di músika, mire, kiko músika ta hasi pa bo, mene, kiko ta relax, kiko bo sa tin, músika ta kuasi hopi ko, mire, pa mi ta hopi relax, anto e ta duna mi stress level ta bai Ta baha. Bon, pero O kiko sea, ta hasi ku bo? Por ta, mi no sa si bo por relate ku esaki, pero wa mi tin hopi hobbies. However, ora vooral si mi ta train ku un banda, anto lo ta tokando manera un ritmo ku mi ta gusta super hopi, mi biaha ku tumba, un salsa, merengue, pasobra bo sa percussion ta fit riba salsa, merengue, toka hopi percussion, mi ta gewoon pèrdè den tempu. E ta e un kos ku mi no sa unda mi sèt ta, mi no sa ken ta wardando mi na kas, ma no mi ta ku mi mester kome, gewoon no solamente e ta kita stress, pero e ta gewoon asina consuming in a good way ku mi ta lubidá tur mi problemanan, mi ta lubidá ki mi tin ku hasi mañana, kua deadline mi tin ku yega pa trabou. E ta gewoon amazing i mi no sa si ta mi so ta wak e asina òf e No, ta no, algo komun. Sigur, no, músika ta algo, ami ta bisa bo, kere mi, si bo ke baha bo stress, tene hopi músika. Korekto. Toch? Sí. So, esei tambe bo ta, bo ku pone den bo mindset tambe músika ta parti di esei, den parti di e edukashon i den nan. Konta nos un tiki di e mindset, e workshop di mindset, kon esei ta bai i. Well, mindset reset, manera mi a splika awor, ta basá riba psychology, dus full riba kon e mente ta traha i kon bo por usa e mente pa traha pa bo en bes di traha against bo, pasobra hopi di nos no sa ku nos mente ta letterlijk nos most powerful asset. So músika, di kon mi a den e kurso ta, pasobra ami a ripará early on ku músika ta afektá bo mood drástikamente. Un ehèmpel, ora bo ta kurason kibrá, anto bo ta bai skucha vallenato, enterria, manera bo no ta haña gana di sali di bo kamber. Right? Pero, ora bo bai un gym, ki bo ta skucha? House music, pasobra e ta pump dopamine den bo kurpa, e feel good hormone ku ta duna bo gana di hasi mas setups, mas cardio. No, no bai toka kaha di orgel den gym, pasobra esei ta bai kill full bo mood. Tambe pa mi e ta sumamente importante ki tipo di músika bo ta skucha, pasobra esei ta bai dikta tambe bo mood, anto bo mood ta dikta e ora bo behavior. So si bo ta lanta mainta trempan ta skucha kantikanan sad, ku tin di haber ku broken hearts. Se bo kambia bo mindset di mainta Di bai. mainta trempan esei ta bo input. So ideally skucha inspiring music mainta trempan, pasobra ora bo ta inspired. Henter dia, anto ora bo ta bo behavior tambe ta match ku esei. Dus pa mi muzik no ta djis un hobby, muzik ta un way of life, letterlijk. Exactly. Esei ta hopi importante. Duna bo un ehempel, by the way, si mi mag. Si. Ora mi ta bin mustra un kas, mi tin ku zorg semper pa mi energy level ta haltu i mi ta excited. Pero bo por imagina ku no ta tur dia mi ta lanta super excited. Ki mi ta hasi ta? Mi ta pone house music den auto prome ku mi bai mustra e kas. So mi ta letterlijk ku full pump. Mane ok, tin tres kamber, dos baño. Pero ora mi ta bai kas, guess what? Mi ta pone classical music pa e calm me down pasobra mi no por yega ku e mesun energia ei riba mi pareha pasobra ta kore ku mi. Bo sa tende esei ku tuma e tips nan ki skibi nan pasobra ta hopi importante no. So asina bo sa kaba ku pa relaha bo mes no pa pa muzik ta pas na e mood dus na kua kua orario of ki ora bo ta tende tal muzik esei ta. E ta hopi importante pasobra tin bia bo ta asta bai un restaurant toevallig mi tabata na ok mi no ta menciona restaurant pa mi no bo sa kaba ku nan en ieder geval un lugar di Colombia delicious food pero nan toka full e playlist ta vallenato y un vallenato ku ta no ku mi ta papia mal di vallenato at all pero despues di sinku o seis kantika mi a kuminsá sinti un tiki depressed mi a kuminsá sinti mi kurason ta kibra aunke mi kurason no ta ni kibra. Juist, bo ta haya efecto i di biaha riba dje. Exactly, so use it to your benefit. Esei mes, esei ta algo ku use it to your benefit hopi bon. E parti di mindset, e workshop mes, e tayer, bo a hasié ti kòrda un luna pasá? Bo a kaba ku nel? Sí, pero bo kuminsá ku un grupo nobo. Sí, right? Bo ta bezig kaba ku un otro grupo. Pero splika mi dikon e konsepto ei? Pakiko un workshop asina? Anto pakiko e ta yuda bo òf kon kon kiko mane pakiko bo lo por bai den un workshop asina anto kiko e ta siña bo komo Bon persona? pregunta actually, pasobra mayoria hende ta puntra mi esei, nan ta bisa ei tin hopi buki, seminario, bo sa ku tin di haber di mesun concept ku ta mindset, pero bo sa kiko ta hasi di mi diferente? Ta ku la mi splika prome dikon mindset reset, mi ta duna un kurso di di real estate, anto tur aña mi ta haña un grupo grandi di hende ku ke progresá, nan ke siña kon pa traha plaka, nan ke level up. However, mi ta wak un patron ku, i mi ta wak den mi friends i family nan tambe, nan tin un idea, nan tin un goal, nan tin, nan ke hasi kosnan grandi, however, ta yega e punto ku nan no ta tuma akshon. Dus nan ta keda, nan ta keda stop. Exactly. Anto kiko ta pasa despues ta bin un di januari, bon aña, bon aña, e mesun goal, si, e aña ki si, i e ta bira un pattern, e aña ki si, i mi, mi agents nan ta, si, mi ta bay bende, i, i at the end of the day nada no ta pasa. Anto e ora mi a bisa, pero wak, mester tin algo deep atras ku ta blocking nos di tuma akshon. Dus e ora mi di, mi por siña bo tur tools di mundo, pero si bo no tin e durf pa kohe e telefon anto yama dies kliente ku potenshalmente por rechasá bo, bo no ta bai yega muchu leu. So ban kita e miedu di rechaso, esei ta step one. Dus esei ta djis un di e lèsnan ku tin di haber ku mindset reset. So e mindset reset por yuda bo bo mester sali for e siklo visioso ku tin ku ora bo bisa ok mi ta bai p'e pero al final bo no ta ègt bai p'e. Dis pa train bo pa sali for e siklo ei. So esei ta un. Bo ta ripará ku hende hopi hende no tin e pattern ei ku nan no ta mene nan ta bisa pero nan no ta hasi? Sí, bo sa ke ta yama nos tur tene un tiki, tin mas hopi ke otro. Bo sa ami por rekonosé den mi mes tambe kon mi ta bisa, right, ku mi ke hasi esaki, mi ke hasi esei, pero dos aña ta pasa. Why? I bo tin vision boards, bo tin plan i bo sa Pero bo por train esei, right? Bo por train i by the way e miedo ei bo por kit'é pa semper. So, p'esei mi ta asina proud di Mindset Reset, pasobra e ta un miedo ku si bo mester kita e un miedo ei ku ta dominá letterlijk tur área di bo bida, pasobra si bo tin miedo di rejection, bo no ta bai puntra e persona ku bo gusta kasá di kuné, bo no ta bai puntra pa e promotion, bo no ta bai negoshá durante e job interview. Mi por por go on and on and on. Dus, una bes bo kita e miedo, guess what? Bo bida ta kuminsá habri. Pasobra bo ta awor si bo ta durf i puntra pa lokual ku bo kier. I si bo wòrdu rechasá, ey, so be it, next. E no ta afektá bo manera promé. No, esei ta, mi ta kere esei ta hopi importante. Awendia hopi hende ta get stuck. Sorry, ami mes, mire, ami mes hopi bia, hopi bia muhernan ta asina, right? Aña nobo, nos ta bay bak peso. Aña nobo, bida nobo. Kiko ta pasa despues, bo sa, e mindset bai tiki slow, ah, ok, laga para. No, Otro aña. Otro aña. Asina ku ta sigui bai, anto al final bo no ta logra e meta ku bo a bisa ku bo kier logra. Anto mi ta kere ku un workshop asina, un kurso asina, e por yuda bo, por yuda bo pa haya sa. I nos ta papia di motivashon tambe, dus kon pa switch na e motivashon ku ta long lasting i no e fake one. E fake one ta esun ku bo ta wak un, mi no sa, un motivational speaker, bo ta bai wak lesa un buki, anto bo ta sinti great un dos dia, right? Pasobra bo ta sinti full manera, yes! Anto despues di tres dia, despues di un siman nos ta bek na e dip atrobe. Asina mes, kiko mas, ki sort di tips bo por duna hende pa lokual ta, ya, e parti di mindset òf òf bai pa algu, si bo ta para pa algu bai p'e, kiko bo, kua tips bo por duna hende? Wèl, amo ripará ku hopi hende ta interpretá miedu manera un un sign ku bo no mester hasi algu. Anto esei mi ta teach tambe den Mindset Reset ku ora bo ta bai hasi algu nobo, whatever ku e ta, bo kurpa ta bai duna bo indikashon ku hey, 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 stop! Pasobra e ta algu nobo, bo kurpa no ta kustumá riba yama un hende òf puntra banko pa un loan òf. Dus bo kurpa ta, bo ta kumsa sinti e miedu, anto nos ta interpret'é manera hey, bo tin ku stòp, no, esaki no ta bo area, don't do it, bo no ta kla. Terwijl successful people ta djis dominá e miedu. Dus si mi ta spera esaki ta spreek aan un hende tambe, pasobra nan ta djis dominá e miedu t'ei, bo ta hinka, bo ta bai ku e miedu ku bo. Meskos ora mi a kabi sinti kinan mi a bisa, mi a bisa bo ku esun tras di e kamera. Ku esaki ta mi promé biaha. So sowieso ora mi sinti mi sinti akinan mi ta sinti un tiki jittery, un tiki nervioso. Pero mi mester ta willing I tur pa. hende tin miedu di algu, pero esei no kere ke mester stroba bo. Bo por stap over it, pero e stap over it por ta bo tin ku siña tin biaha, right? Exactly. So hira e miedu ku bo, ami ta usa e voorbeeld di meskos ora bo ta bai un supermerkado, anto bo tin e garoshi, anto bo mester bai ku bo yu. Chikito, pero e ta sapateá, e ta grita, mi no kier bai, mi mi no kier baha, guess what, e tin ku bai. Bo ta hinka den e garoshi i bo ta lastra. Bo ta kohe bo salo, webo, whatever, pasobra bida tin ku sigui. E miedu ta meskos ku e mucha, e ta bai grita, e ta bai sapateá, e ta bai purba stòp bo, pero guess what, despues un par di biaha, e no ten mas. Bo sa, mi ta ha, mi ta, esei ta mi mi opinion, mi ta ha'i ku na Aruba hende tin en general hopi miedu. Mi no sa dikon, por ta e ta algu di. Ku nos a krese den dje so por general Aruba tin e komunidat tin miedu di papia di bisa òf tin miedu di wak algu otro ku ku no ta e kos di semper bo komprende? Dus e ta e ta algu ku mi ta kere e komunidat mester kuminsá siña kon pa kon pa laga e miedu ei bai laga nos ta open pa kiko tin e fonan I pensa diferente. P'esei tambe Mindset Reset ta purba di habri e mente di hey wak bo tin esaki, nos a wòrdu programá pa pensa un manera. Programá, right? Heavy word by the way. Pero bo por sali di e box einan, no ta pasobra shen kuantu hende tin na Aruba, shen binti mil hende, mi no ta sigur. In ieder geval no ta pasobra shen binti mil hende ta programá pa pensa un manera i kier men esei ta esun korekto. Bo por pensa e manera ku abo kier, e manera ku ta benefisiá abo. Paso Aruba tin cierto beliefsnan cu no ta E beliefs ta un supported. rol, si, e beliefs ta un rol grandi mi ta kere tambe, entonces esey tambe ta laga hende hopi miedo pa. Pero bo ta haña nos tin hopi miedo di kico hende ta pensa di nos? Vooral na Aruba? Si, si, pero ami tin hende, I got over it a long time ago. Pero asey si mi ta haña berdad, hopi hende ta tin, mi ta kere pasobra e comunidad ta chikito, no? Tur hende ta Conoce otro y otro, conoce sí. otro, tambe ta kere ser Y famia conoce otro famia. Sí. P'esei abo mester faya tambe sí, yu di cruz, Sí, bisiña anto di hopi redashi, hopi redashi na Sí. Aruba y esei ta stroba hende tambe di bai dilanti, porque men basta bo keda papia Sí, y dus by the way, den e curso tambe mi ta siña un persona con pa gewoon ta den un state cu e opinion di otro hende no ta afecta bo mas. Yes. Dus sowieso bo por haña feedback, of course, si e ta for the better, sowieso bo por tuma feedback, asina bo ta crece como persona. Pero no cu bo ta bay keda anochi sin drumi pasobra un hende no ta eens cu locual bo aba haci of nan no a gusta kico aba haci. Esey no ta supose ta bo business. Y e no mester ta, pasobra esey ta gewoon opinion di hende. Bo mester laga e los y bay drumi trankilo y sigui cu bo dia pa siguiente dia, pasobra. Fully agree. Toch? Exacto, si, exacto. Wel, kiko mas Jennifer, kiko mas tin ku bo ta bezig kuné awor ki ku e parti di músika, awor ki ku pabia di covid tambe ku bo sta afektando e músika, pasobra si músika ta asina importante pa hende pa kambia mindset, Pero mi ta awor kiko sintié bo sa, pasobra ku antes mi tabata toka ku un grupo ku yama Melodia, no ta un grupo grandi, pero si nan tabata train tur djasabra, tin bia, dos bia pa siman, i nan tabata no toka. Ke men awor mi ta toka ku Upgrade Music pero esei ta resien resien yanüari ke men nos a kumsa yanüari karnaval covid a bin mi tin Stop luna los. sin toka letterlijk anto mi ta haña falta di e feeling ku mi ta pèrdè den konsepto di time and space i ku mi por relax i ku mi stress ta baha. I p'esei mi ta bisa bo e músika ta hopi importante i foral awor ku hende ta den isolashon. Osea e kos mas straño ku mi a tende bia pasá ku ya mi disbisa. DVG ta bisa bo no mag di pone musica den bo casa bo bo ta no pero ta bon anto si no por pone musica mes mi ta bai haya hopi stress. Si pasobra pa mi musica ta un stress. stress reliever. Yeah, e ta. Pero vooral ora mi ta tocando, e ke men ami, mi wak mi por pone un radio toca e nan tiki percussion, e no ta mesun cos. Ora abo mes ta produciendo e e zonido bo mes y bo ta den un synergy di e banda, mi ta wak e drum, mi ta wak e conga, nos tur ta da nos breaknan. Bo no tin, bo no por imagina bo con hopi mi ta haya falta di e feeling ei. Mi ta spera cu soon, di berdad, soon nos por, mi no sa, busca un manera, mi sa si nos bai toca den un haula. Y mi ta kere, mi ta kere despues di covid tambe, kere mi ta hopi hende lo bai sali riba caya y hopi hende lo bai aprecia musica. Sí, bo ta kere ta tin hopi demanda pa bands Mi ta live? sigur cu si, pasobra mi ta imagina cu tur hende awor cu ta cera, cu a, cu a, ta hayando e falta di musica bek cu nan lo bai den dje, mi ke men. Nan ta bai realisa cu hey, e musica ta un rol. For e live, live performance, right? Si, live. Live. No, no djis na cas anto bo ta scu, no, live, bo bai live, bo bai pafó, bo haya e ambiente di e tocadornan, esei ta cu nan importante. Pero abo ta sinti cu nos a tum'é for granted, dus prome cu covid, dus nos no a ripara di berdad con un impacto grandi tabata tin? Si, si, si. Ami ta, ami ta semper ta bisa, en mi ta bisa tambe, mi na scol tambe, Mester tin les di musica mas. Mi muchanan mester siña di chikito caba kico ta tocamento. Esey ta bay por ta, bueno, no ta tur mucha ta bay bira e abogado o whatever, pero tin di nan cu por ta e musica ta bay crea. Pero awor e nos ta papia cu Kisha, anto e ta papia di con Jeo na bira asina grandi. Mi ke men, nos por, pero si nos duna e muchanan e chance, anto mi ta kere musica so so. Si bo siña un mucha di chikito caba, e por logra, e por bira, e por siña habilidadnan. Manera no stress, manera stap over it, di bo di bo fears nan etc. Exacto, y si bo wak Jeon mes, e ta bay añas tras y años tras y años, pero esaki son hopi chikito, mi no sa si bo conoce e gaita cu yama e gaitón of tal asina. No, mi no conoce pero Chikito, chiquito, chiquito, dies y pico aña. Pero wak con leu nan yega. Si, pero esey ta persistencia. Nos problema ta cu nos mindset mes ta kibra. Pero hasta den musica tin persistencia, cu no solamente ora bo bay scol, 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 scol. Exacto. Den musica tambe si bo practica. Si e ta bo passion y bo tin enough patience Bo ta bay. Pa tin biaha e por bay añas. Por tin hende ta break through di biaha, tin no. Pero si bo ta willing, ami si ta kere cu bo por, pero bo mester ta willing. Locual ta yama ta na Aruba y el a pasa cu mi tambe. Ora m'a menciona na mi famia cu hey mi ke studia musica of mi ke bira un musico full time. Nan a wak mi manera are you sure? Exactly y nan a bisa mi cu e no ta bay ta sustainable dus cu bo sa realisticamente ora cu si bo ke ta un cas, un hipoteca, mantene un famia, musica no ta bay. Pero en general si ami como mi cu mi conoce hopi hende cu ta den musica en general net e hendenan ey ta hendenan hopi relax. En bes ku otro hende ku ta biba den stress pasobra nan no mi no sa mi kisa esei mi kisa musica tin un influencia hopi grandi den relaha stress of relaha bo problemanan ku bo tin pasobra e ta yuda bo. E ta yuda bo. Esei mi ta kere bera mi stress ta haltu pasobra un aña sin toka. Si no awor si mi ta comprende bo. Si. Pero by the way abo mes prome ku bo toka abo mes ta toka algun instrument? Ami no ta toka instrument mi ta mas tantu riba. Music production, nos esei ta gewoon traha muziek, traha beatsnan via computer. Pero si mi tin mi piano ku mi mester take e beatsnan in of mi tin ku traha e melodianan riba dje. Dus si, mi ta dis piano mi ta hasi pero no ku mi ta echt mene, no, no un instrumento mes. Dus mi ta bisa mi ta un musicante. Pero bo ta sinti e flow sowieso, Si, bo tin ku mi traha e komo beat. rapper si, komo rapper si, mi mi si, mi heri si, rapper mi ta, anto mi ta skibi mi letranan, anto mi ta. Flow, dus den mic mi ta flow y con mi Nice. tambe ta gewoon tambe ta relaha stress. Sí, claro. Dus Bo ora sa bo ke ta flow rap, den sí, mic. bo ta bo ta bezig con e, dus esey ta sí, ta Awesome, relaha stress. nice. Nice. Dus esey mi ta bisa, motiva mas hende pa scucha mas muziek, anto relaha nan stress y si bo kier participa of den un mi ta kere den futuro si bo organisa mas di e workshopnan, Sí, con hende por tuma contact cu bo pa esa. di e workshops. Well, bo message mi of whatsapp mi na 660 90 40. Djis manda bo whatsapp, mi ta contesta bo, mi ta manda bo tur e detayesnan cu bo mester. Y nos ta cuminsa bek januari 6. Dus tin tempo ainda, si. Nos a caba di cuminsa cu e grupo ora di mano, nos ta caba december, pero e next one ta januari y ta enan mes. Y una bes bo tuma mindset reset, bo por cuminsa e aña cu mindset nobo, pasobra bo mente ta tur cos ke men si bo Take out the trash y insert un new mindset, letterlijk bo ta wak como bida ta florece. Wel, pa scucha esey, ke men prepara, inscribi bo mes, anto participa den e mindset workshop. Anto, mi ke gradisí Jennifer tambe pa su presensia. Danki pa bini. Danki pa invitá mi. Sumamente interesante pa nos haya antikitivo. Anto, ja, keda pendiente pa mas informashon i pa e Lambo Podcast, ku nos lo sigui ku mas kontenido. Dus, keda pendiente. Peace. Bye. This is our way. Right.